Borom gwnang nograirokno bongni tongma samungni bising tei tong. Tini samungrokno yakarwi chini pandago phai manjak phaimani bagwi chini inaugurator, special guest, guest of honor tongwi phai manjak phai joto nograirokno khapangni paiphlaiya hambai aro hamjakmung yaphalo. Bini loge loge ang koinai chini tinini pandani je nograirokno naithothok bes thepamani bisingtwi chwng tinini pandago lamsogwi lalainai. Ang poilano koinai tinini pandani panaphang borom gwnang sir Kanchan Tripura sir no bes rogwi tinini pandago lamsogwi lanani bagwi. Phaidi chwng phan khe aphak khorbai lamsogwi lalainai bongno. Aboni loge loge tinini panani chati muchung pangwi phaijak borom gwnang inaugurator sir Buddha Mohan Tripura sir no risa bai bes thepagwi tinini pandago lamsogwi lalainai. Ang chini siklarokno koinai tinini pandago sir no lamsogwi lanani bagwi. Paiphlaiya hambai. Aboni yagulo phaidi tinini pandago special guest wngwi phai manjak phaijak chini Monu Solingtani borom gwnang MDC sir Sanjay Das nobo risa bai bes thepagwi tinini pandago lamsogwi lalainai. Ang siklirokno koinai tinini pandago borom gwnang sir no lamsogwi lanani bagwi. Bini loge loge special guest wngwi phai manwi phaijak chini Samunu Manipurni borom gwnang MDC sir Hongso Kumar Tripura sir nobo tinini pandago lamsogwi lanani bagwi khabai khukbai khe koinai. Aboni loge loge tinini panda phai manjak phaijak Tripura Chublai Buthukni AGS wngwi Central Committee ni borom gwnang sir Charu Kumar Tripura sir no tinini pandago bes thepagwi risa rogwi lamsogwi lanani bagwi ang khabai khukbai khe koio. Phaidi joto phan khe aphak khorokmani bisingtwi tini pandago lamsok jalainai. Aboni loge loge tinini panda phai manjak phaijak borom gwnang Assistant Commander 13 Battalion ni borom gwnang sir Prasen Kanti Tripura sir nobo risa bai bes rogwi lamsogwi lanani bagwi ang khabai khukbai khe koinai. Phaidi phan khe aphak khoroklai chwng bokno lamsok lainai. Bini loge loge tinini panda phai manjak phaijak borom gwnang nograi wngwi chini borom gwnang sir Santaram Tripura sir nobo chwng risa bai bes rogwi tinini pandago lamsogwi lalainai. Omoni loge loge tinini pandago phai manjak phaijak borom gwnang nograi okra wngwi borom gwnang sir chini 48 Karamsarani borom gwnang MLA Dulal Dangsu sir nobo chini stage o phai achuk phainani bagwi chwng khabai khukbai khe haino khainai. Aro phan khe aphak khorbai lamsoknani bagwi chini naikolnai takhuk bukhuk wngna khabai khukbai khe koinai. Phaidi, chwng chini tinini pandani borom gwnang nograi okra, borom gwnang sir Paul Dangsu sir no risa bai bes rogwi tinini pandago lamsogwi lalainai. Ang koinai chini siklirokno, chini sir no borom rogwi tinini panda lamsogwi lanani bagwi. Paiphlaiya hambai, phaidi phan khe yaphak khoroklaini chini borom gwnang sir ni bagwi. Aboni yagulo phaidi, tinini panda phai manjak phaijak, borom gwnang nograyungwi, Longtrai Valley Division ni Tripura Chukla Bukhukni President, borom gwnang sir Anil Tripura sir no bo risa bai bes rogwi chwng tinini panda lamsogwi nalainai. Aboni yagulo phai manjak phaijak Longtrai Valley Division Committee ni TCB ni Secretary, borom gwnang sir Hemaranjan Tripura sir no bo risa bai bes rogwi lamsogwi nalainai. Aboni yagulo phaidi, tinini pandago borom gwnang nograyungwi phai manjak phaijak LTV Division ni BSO ni borom gwnang President Sir Mohan Joy Reang sir no chwng risa bai bes rogwi tinini panda lamsogwi lalainai. Phan khe yaphak khorokmani bisingtwi ang koinai chini naitongnai takhuk bukhukrokno. Oboni yagulo phaidi tinini pandago borom gwnang nograyungwi phai manjak phaijak Tripura Khatriya Samajni Dumasara Hangkorni President, borom gwnang sir Sumangal Debbarma sir no bo risa bai bes rogwi tinini pandago lamsogwi lanani bagwi ang khabai khukbai khe koinai. Phan khe yaphak khoroklainai phaidi chwng. Aboni yagulo tini panda phai manjak phaijak borom gwnang nograyungwi Swikwrwng Saslang Tripura sir no bo risa bai bes rogwi tini panda lamsoknani bagwi ang khabai khukbai khe koinai. Phaidi phan khe yaphak khorogwi lamsoklaino. Aboni yagulo koinai GS Tripura Bwrwi Buthul Central Committee ni borom gwnang jwk Nilima Tripura ma'am no chwng risa bai bes rogwi lamsogwi lanani bagwi koinai. Chwng jotono baksa khe aro waisa phan khe yaphak khoroklaino phaidi. Aboni yagulo chini joto amchaini moyalni phai parani phai manjak phaijak Tumang Ruajas chini tola achukjak, chini TCB Central Committee, Sub Divisional Committee ni members, aro TSB Central University Division College School Committee ni joto adong, aro dopha hodani samung tangkrak chini borom gwnang nograirokno bo bes thepagwi tinini pandago lamsoknani bagwi ang chini volunteers bwrwi buthukrokno koinai. Phaidi chwng bongni bagwi bo phan khe yaphak khorogwi lamsok jalainai. Aro waisa satai kalaio chini borom gwnang nograirokno bongni kwbangma samung tongmani bisingtwi tong. Kwbangma samungno samung hinya karwi tinini pandago phai manjak phaimani bagwi chini borom gwnang sir chwngno aro waisa paiphlaiya paiphlaiya hambai ma yapharo. Phaidi chwng pandani aro yaprisa, yaprisa thangnani bwkhak thanglainai. Chini Tumang Ruajas aro chini borom gwnang social leaders rokno chwng bes thepamani yagulo chwng bongno bo koinai chini tinini pandano naithothok tei chati mwchwngwi chwng sarogwi pandano cheng sai rwnani bagwi ang koinai tinini pandani chati mwchwngphang chini Honorable Deputy Naran North Zone Tripura dophani borom gwnang sir Durga Mohan Tripura sir no chati mwchwngwi chini panda naithothok khe cheng sai rwnani bagwi. Bono jotono chubachu khaiwi naithothok khe pandano chwng sarai tisanani bagwi ang chini joto borom gwnang nograi rokno koinai. Bono sohojogita khainani bagwi. Light chalainai, ego operator sabo. Stage ni light kiya dimi khai rwdi. Bong photo, bong chehra kaya nai. Bong light mo thok nang le. Sarpi on khaidin sari. Sarpi on khaidin sari, sarpi, sarpi. Phaidi phan khe apha khorok jalaino chini borom gwnang nograi rokni bagwi. Aswk naithothok khai chati muchungmani bisingtwi tinini panano chati muchungwi chengwi rwmani bagwi. Paiphiya hambai chini borom gwnang nograi rokno. Bongni naithothok khai tini pandano chengwi rwmani bagwi. Oboni yagulo phaidi chwng Chichring Chorani Sumut Sukkurung bai Rachap Kurung no koinai welcome rachamung go khorang rw phainani bagwi. Chini Chichring Chorani phainai Sumut Tam Kwrwng aro Rachamung Kwrwng, chini folk singer and youth artist no koinai nokni naithothok khanathothok rachamung no tobwi phainani bagwi. Nong YouTube channel de chalok khamo? Registration khaijak do? Registration to obo to chwng to tak khai mane chwng to je kono mane agency khai ba. Registration khai di to phone. Khani, khani. Registration khainani nai di to. Nong to logo use khai bele sika, main khe obo se. Chwng obo khainai tongo salai jago, chwng bai bo. Registration khai di. Registration khai di, press club o membership la di. Sika aya khai nong by chance le kono osubida wngkha, kaisa yong yana case sago. Obolo o dele kokton ni male. Bo obotoni bagwi case sakha khe case rwjagwi. Pora 2 mas jani ma tongo. Chwng phut thai malai kha Agartala o. Bo josono romjak phugo olo. Chini Kwmang Sora Moyalni borom gwnang Kwmang aro joto rwjak phainai rokno ang desk thepanani bagwi chini bwrwi buthuk rokno koinai. Registration to chwng khaimaya. Mane press club o membership la.